Pulpit hi kei ka caah cun a sang lo natein nannih pawl caah cun a sang men lai te ka ruah. Keimah hi pumrua ṭha bak ve mi ka si caah kan hnu le kan chim cang nak ah sia thawng cu a muisam le pumrua dah ti lo hi cu soi ding lawng te si ko in ka ti cang kan ti nak ka mu tu kan na tong ṭhan kai lawm tuk. Atu kha kan chairman pa nih kan kan Pumhnak he nazi 12 le cheu tiang caan kan khawh si ti le caan tampi kan nei le ti he kaa lawm taktak si. Le kei hi cu caan kan neih zong nei lo zong nazi pakhat ter sermon nak tuah lo hin cun ka di a riam kho lo le. Hi cathiang ka rak rel ta lai i Korin kuat khatnak a ngan hlei khat a hme 23 khan sau nawn pin ka rak rel lai. Zeicahtiah kan pekmi hna kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa cu an rawi zan ah khan chang kha a lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah caah a si, keimah philh lonak ah nan tuah rak tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah kha nei dih in hrai kha aa lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thi in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak dah ca ding u, tiah a ti. A tangah van ṭial ṭhanmi cu zeicahtiah chang kha a ei i hrai kha a din tikah Bawipa a pum sullam kha a hngalh lo ahcun ei a din ah khan biaceihnak a ei chih i ai din chih. Cucaah cun pei tampi an zawt an fah i a thih zong tlawmpal an rak thihnak kha a si cu. Keimah le kanmah kha ṭha tein kan i dah hmasa ahcun Pathian biaceihnak kha kan luat lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih bia a kan ceih i dan a kan tat cu vawlei sinak sualphuat chih kan si nakhnga lo caah a si. Cucaah ka u le ka nau hna, Bawipa zanriah ei awk i nan i timh tik nan i pumh tikah khan pakhat le pakhat i hngak u. Cun nan rawl a ṭam ahcun inn ah ei ta u. Cuticun nan i pumh tikah Pathian biaceihnak nan luat lai. Cu thil dang cu cun thil dang cu ka rat tikah kan remhchunh te lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa na thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu ah Bible ca kan rak rel bantuk khan Bawipa thi le sa kan timi nihin ni ah Bawipa zanriah kan ti lengmang mi hi zeitindah ai thok timi te kha van zoh hmasat ka duhmi a si. Ai thoknak cu Matthai a ngan 28 khan a si. Vawleicung khuaza ram kip ah a timi cu va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Tipilnak va pe hna u. Kan fialmi hna nawl kan pekmi hna hi an tuah nakhnga va cawnpiak hna u a ti. Hi Matthai ngan 28 chung kan rel te khan a biapi taktakmi pali kan hmuh. Va kal u, va kal u law a ka zultu ah va canter hna zumtu a ti lo. Bible ca hin mu a ka zultu disciple a ti. A ka zultu keimah ca thia ngammi, keimah ca nunnak a pe ngam ding tiangin, keimah ca zeizong vialte a siangtu sinak ding tiangin khan nan va ser hna lai i cu a zummi keimah a ka zul taktakmi lawnglawng kha tipilnak nan va pek hna lai i cu tipilnak nan pek tik hna zongah cun bia nawl kan kamhmi hna, nawl kan pekmi hna hi an zulh khawh nakhnga ding caah nan va cawnpiak hna lai. Nanmah lila zong nih nawl kan pekmi hna hi nan tuah lai, nan zulh lai ti kha Jesuh nih a zultu bia rak kamhmi hna a si. Cucaah Bawipa zanriah kan timi cu zumtu lawnglawng men si loin zultu a si bak cangmi hna le Khrih thihnak ah ka thi i Khrih he phungṭin ka um cang i Khrih thawhṭhannak ah ka tho ve bak cang lai tiah a zum taktakmi hna lawnglawng kha, Khrih hnuzul in ai thawhmi hna lawnglawng kha, cucu hmelchunhnak ah tipil ingmi hna lawnglawng nih khan Bawipa zanriah kan hman dingmi a si timi kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun pei Bawipa zanriah kha an rak hman tikah mi cheukhat cu a zawt zong an rak zawt i a thi zong an rak thih phahnak kha a si cu ee a ti. A moi men loin Bawipa zanriah hmang ding kan si lo ti kha Baibal ca fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun Bawipa zanriah kan timi cu Khrih thihnak le thawhṭhannak hmelchunhnak a si lo si le chinchiahnak a si. Nihin Bawipa thi le sa kan ti lengmang mi hi Bawipa Jesuh Khrih a thihnak le thawhṭhannak hmelchunhnak a si lo si le chinchiahnak kan timi a si. Cu Bawipa zanriah na hmannak ding caah le hi Khrih thi misurhang na dinnak ding caah cun a pakhatnak ah hrin ṭhanmi na si a herh. Johan a ngan pathum a me pakhat in 16 tiang kan rel tikah hrin ṭhan na si lo ahcun a ti. Mi zeihmanh ti le thlarau in a hrin ṭhan lo ahcun a ti. Voi thum tiang a nawlmi cu hrin ṭhan na si lo cun ti peng kha a si. Cucaah hrin ṭhan a simi cu zeidah a si? Khrih zumh kha a si. Cu zumh kan timi cu zeidah a si? Jesuh Khrih cu vailam cungah a thi i an phum i a tho ṭhan. Keimah aiawh ah vailam cungah ka thih hnga dingmi kha a ka thihpiak ti zumhnak i cu Khrih thihnak kha i hawm i Khrih he phum in kum ve cang tiah langhternak ding caah tipil in i kan hung thawh bantukin Jesuh he ka tho ṭhan lai timi zumhnak kha a zummi lawnglawng kha cucu Bawipa zanriah cu an hmang lai ee a ti. Rom a ngan pahra a hme 14 17 ka hmuh ṭhanmi cu khamhnak cu Zumhnak in a rak ra i zumhnak cu theihnak in a rak ra i cu theihnak cu Khrih kong thawngṭha chimnak in a si ee a ti. Cucaah cun khamhnak kan timi hi zumhnak in a rak ra i cu zumhnak kan timi zong cu Khrih kong thawngṭha theihnak in a rak ra a ti caah hin ni ni Laimi tampi nih zumhnak zong kan i palh i hrinṭhannak khamhnak kan timi zong hi mi tampi nih kan i palh cang. Cu Khrih khamhnak thawngṭha thei lem loin silo maw hna theihnak in mit hmuh nomnak in lenglei feeling emotion in a tawinak cun revival in i ṭhang in laam in Pathian lungton le khamhnak co ai timi tampi kan ram ah kan um cang. Cucu Bible caan ah kan cawnpiakmi si lo. Cucaah a timi cu Khrih thihnak le thawhṭhannak kha ai hrawmmi cu Khrih thihnak le thawhṭhannak thawngṭha biatak a theimi hna lawnglawng nih khan zungzal nunnak cu an co lai. Cu nunnak a comi hna lawnglawng nih cun Bawipa thi le sa kha an i hrawm lai ti kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah hrinṭhannak kan timi cu zeidah a si? Nu le pa nih ti le thlarau in a timi ah khan nu le pa nih taksa in a kan hrin i cu taksa a rak kan hrin lio ah hin nu pawl nih an phur thi a kek tiah kan ti. Ngakchia naute a chuah lei ah a phur thi a kek i cu a phur thi a kekmi cun ti a chuahpi cu ti in hrinmi lawngte kan si minung hi. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Ti le thlarau in hrin ṭhan a si lo ahcun a timi kha nangmah kha nu le pa nih a rak an hrin lio ah khan ti in hrinmi na rak si i cucu hrin khatnak a si. Thlarau in hrin ṭhan kan timi cu Pathian bia in na hrin ṭhan i thlarau in hrin ṭhan na si lo ahcun zungzal nunnak Pathian pennak kha na co lai lo ti kha a si. Cu thlarau in hrin ṭhanmi kan si khawhnak ding ahcun a bia hi a biapi tukmi a si. A bia lo in hrin ṭhan khawh a si lo, a bia lo in i ṭhangh khawh a si lo, a bia lo in nunnak hmuh khawh a si lo. Cucaah mang te hna, vision te hna, sawhsawh le nuamhnak sawhsawh te hna in revival te hna sawhsawh in Pathian lung ka tong lai i khamhnak ka co lai ti kha zeitik hmanh ah i ruat hlah. Kha bantuk kha cu feeling emotion a si, cikhat lo te ca lawng a si. A sau bik ah thlakhat thla maw an daih lai, a sau bik ah kum khat maw an daih lai. Na chungah nunnak bia ceunak um lo si ahcun khakha na ca lamhruaitu a si kho lo. Cu ruang cun Paul nih a timi cu taksa in cawlcanghnak, taksa in i pekchanhnak, taksa in i zuamnak hi a ṭhahnem tuk ve ko nain dongh ni a nei ee a ti. Cucaah thlarau in cawlcanghnak, Pathian bia in i ṭhanghnak, Pathian bia in lamhruai umpinak cu kan nun chung ca thluachuahnak lawng si loin zungzal a ra lai dingmi nunnak ca tiangah a ṭhahnemmi a si ee ti kha Paul nih Timote sin ah ca a rak kuatmi a si. Dawtmi u le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei a rak nun lio ah khan nikhat te lawnglawng dakaw mi zapi nih thangṭhatnak le upatnak a rak co cu. Cucu tumkau zarh kan timi kha a si. A thih lai zarh ah khan Jerusalem khua a rak luh lio ah Zekhariah a ngan pakua a hme pakua kan hmuhmi cu Judah siangpahrang kan timi cu la fate cit in Jerusalem khua a lut te lai tiah Zekhariah profet nih bia a rak phuan cangmi kha kha ni ah khan la fate cit in Jesuh Khrih kha Jerusalem a rak luh lio ah khan kha ni te lawnglawng kha Jesuh nih a sunparnak le a lianhngannak mi tampi nih an hngalh i mi tampi nih a sunpar a lianhngannak an rak hmuh i upatnak an rak pek ni kha ni ni khat te lawnglawng a rak si. Mah lio zeitindah an rak au? Hosana, Hosana ti an rak au. Hosana ti cu a si, nihin ah hin kan khamh tuah, nihin ah hin kan khamh tuah tinak a si. Hosana sullam cu nihin ah kan khamh tuah an ti. Zeiruangah Zekhariah nih a rak chimmi cu Israel mi hna ca luatnak petu dingmi Pathian chiti thuhmi Isaiah Pathian fapa cu la fate cit in Jerusalem ah a lut te lai timi kha Profet Zekhariah rak phuan cangmi kha an hmuh tikah Israel mi nih aw amah hi Judah kan siangpahrang a si, amah hi a kan khamtu ding a si, amah hi a kan luattertu ding a si, amah hi Rom cozah uknak chungin sal luatnak chungin a kan chuahtu ding a si tiah an rak ti i Hosana Hosana nihin na kan khamh tuah ni na kan khamh tuah tiah an rak ti. Sihmanhsehlaw Israel mi nih an rak palhmi cu Jesuh Khrih pennak, Jesuh Khrih khamhnak, Jesuh Khrih luatnak kha taksa vawlei siangpahrang sal luatnak si loin thlarau zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga Eden ah a tluchia cangmi, Eden ah Pathian he a ṭhen cangmi, thlarau lei ah a rak thi cangmi, cu thlarau lei kan thih ruang kan taksa zong chiatserh a rak si i leidip in ser na si caah leidip ah na kir ṭhan lai tiah chiatserh cangmi minung kha. zungzal nunnak kan hmuh ṭhan khawh nakhnga, amah Pathian nih kan rem ṭhan khawh nakhnga, amah Pathian nih kan tlonlen khawh nakhnga ding caah Jesuh nih a rak timhmi, Pathian nih a rak timhpiakmi atu nai kan relmi pa duhnak zulh in a nunnak ai pe a timi kha a rak si. Cu tikah zarhkhat a rauh ah zeitindah nau vailam ah that ko, vailam ah that ko, Barnabas kan thlak piak a titu kha nihin ah kan khamh, nihin ah kan khamh timi Israel miphun lila kha dawh an si cu. Cucu nih ka chimmi kha a si. Cucaah cun emotion feeling sawhsawh in, mithmuh na theihnak sawhsawh in Pathian kha na thangṭhat i khamhnak ka co rua tiah khamhnak kha na kawl si ahcun cikhat ca lawnglawng a si. Zarhkhat a daih lo. Vailam ah that ko, vailam ah that ko tiah a aumi kha anmah ṭhiamṭhiam an si. Na nunnak ah harsatnak, lungretheihnak, vansannak na ton tikah Pathian ca zultu taktak na si lo ahcun nihin ni ah kan hman lai dingmi Bawipa zanriah hi na ca sullam nei lo cu a si. Cucaah ka zultu ah va serter hna u, va ser hna u, kan cawnpiakmi hna, nawl kan piakmi hna va cawnpiak hna u. Cu a zulmi paohpaoh cu vawlei a dongh hlan lo tiang nan sinah ka um lai tiah bia a kamhmi hna cu a si. Cucaah Good Friday tiah kan rak timi thawhṭhan ni kan sorry a ṭhami ningan ni kan rak timi ti ningan ni zan le kan i pum tawn ko hna lo ma? Kha Good Friday kan rak timi kha kan caah cun luatnak ni, kan caah cun khamhnak ni, kan caah cun tlanhnak ni, kan caah cun a ṭha tukmi ni a si nain Mary le Joseph le chungkhar caah cun lungfahnak a ngan tuk ni a si. Ngaihchiatnak a san bikmi ni a si. Zei ruangah an fapa pei vailam cungah a thi cu? An fapa pei vailam cungah a nunnak a pek cu? An fapa pei vailam cungah Rom ralkap nih an thah an tah cu? Sarthi in an fapa an mithmuh ah an hrem i an tuk i cu hnu ah cun pei thihnak fak bik in cu. Nangmah le keimah caah cun a ṭha bikmi ning an ni kan ti ko natein annih chungkhar caah cun mu lungfahnak ngaihchiatnak a fah bikmi a si. Cu ruangah Isaiah a ngan 33 pakhat in pahra na rel si cun an tuknak hmavual a inmi dantatnak vialte hna cu amah nih a rak in dingmi si lo ee. Nangmah le keimah tu nih kan in dingmi a si natein amah cung tu khan aa tlunter a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu luatnak thawngṭha a theitu hna le a zumtu hna le a nunpitu hna a zultu taktak lawng nih cun Khrih thi le sa hi kan hman dingmi hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Mu an di de Mary ca hrimhrim ah zeitluk dah a fah lai ti. A chungchuak fapa thihnak fak bik a in lio ah khan Mary nih a tuar khawhmi cu Bible ca kir ṭhan lengmang tuah hna usih. Luka chung kha zeitin dah ti Mary nau na pawi la a rak ti lo khan dakaw a rak chim ti cang cu a min ah Jesuh na sak lai i a mi hna kha an sualnak chun a khamh hna lai a rak ti lo khan na fapa hi vailam cungah sarthin a thi te lai ti do a rak chim ti cang cu vancungmi nih. Mary nih a lungchung a rak ruahmi cu atu a ka pawimi fapa hi ka hin te lai dingmi fapa hi sarthin a thi te lai ti hi Mary nih a rak pawi hlan ah khan vancungmi nih an rak chim lio khan a rak cohlan khawh cang ca dakaw Bawipa kei tham cu na sal pe ka si ko cu nangmah duhnak bang si ko seh a rak ti khawhnak si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni Bawipa ca kan temtuarnak, Bawipa ca kan i pekchanhnak ah Pathian lei kar kan hlan tikah hin sungzatlaknak zong kan tong tawn dakaw. Soiselnak tampi kan tong dakaw. Paul nih zeitindah a ti? Kannih cu kut hnawmhnawhnak bantuk kan si ee a ti kha. Dawtmi u le nau hna, Khrihfa upa kan ṭuan tikah, pastor kan ṭuan tikah, nu upa kan ṭuan tikah, chairman kan ṭuan tikah hin soiselnak le dohnak hi a tam tuk lai dakaw. Nihin ni ah hin doh cuahmah kan si bu ah, soisel cuahmah kan si bu ah, Bawipa nih hi hmun ah a kan dirter khawhmi tu ah hin i lawm ko hna usih. Mary nih khan a rak ruah thiam tuk cang caah ka fapa hi sarthi a thi te dingmi a si, ka fapa hi thihnak fak bik a tuar te lai ti kha a pawi hlan a rak hngalh bu tein dakaw Bawipa kei tham cu na sal pei ka si ko cu, keimah tham cu na sal nu menmen pei ka si ko cu, nangmah duhnak bang si ko seh tiah pei lunglawm tein a rak cohlan cang cu. Kha nih khan Mary le Joseph cungah ngaihchiatnak si loin an mit autertu hna si. Hallelujah! Cucaah cun nihin ni a dawtmi u le nau hna, Khrihfa kan sinak ah, nuzultu kan sinak ah a zum lei lawng si lo zeiti harsatnak temtuarnak zong ai tel chih ee a ti. Cucaah cun nihin ni ah kan kar kan hlan ning hi a biapi taktakmi a si. Khrihfa chan kong hi kan dothlat lengmang tikah kan zoh lengmang tikah hin Laodicea caan kan phan cang. A ki zong a kik lomi, a lum lawng a lum lomi Khrihfabu caan kan phan cang. Hi caan hi AD 1007 in 1009 karlak hrawnghrang hi 1009 karlak hrawnghrang hi Bible caan nih a rak chim chungmi a si. Laodicea hi a luan ciami Khrihfabu mu ruat lai ci. AD 1005 in 1009 karlak hi a chim duhmi a si. Nihin ni ah cawnpiaknak sual a chuak chin lengmang. Nal prophet an chuak chin lengmang cang. Nihin ni ah Ningcang lo Pathian biak ning le ningcang lo Pathian thangṭhat ning hi a chuak chin lengmang cang. Laodicea Khrihfabu dirhmun ah kan dir cang. Ki zong a kik lomi, lum zong a lum lomi Khrihfa kan tam tuk cang. Hnuzultu kan tlawmte cang, zumtu ai timi cu kan tampi natein a kik lo a lum lomi kan tam tuk i chak dingmi tampi kan um cang. Bawipa nih caan ṭha kan serpiak seh law cawnnak caan ṭha na nei kho si law ṭha ngaingai hnga. Kha kan kan chap si lo ca kan lanhtak cang lai. Cucaah cun hi thawhṭhan ni kan timi nihin ni zarhpini a sunlawinak cu kha a ṭhami Mary le Joseph ca a fak bikmi thihnak kha a mual a langhtertu chinchiahnak a sunlawitertu cu nihin ni ah vawlei a tei sual a tei i thihnak a tei a thawhṭhan ni kan timi nihin ni zarhpini Bawipa ni kan hmanmi hin a thawtnak a langhter khun. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun na caah Jesuh Khrih a nunnak a pek i kei cu miluat ka si cang, kei cu Khrih thawng in miding miṭha mifel ka si cang. Ka din ka felnak si lo, ka tuahnak si lo, keimah le ka pan zeihmanh tuah khawhmi ka nei lo tiah a theitu hna nih cun zei ruangah dah zarhpini Bawipa thangṭhat cu kan daithlan ngam ti lai? Zeicahdah zarhpini ah Bawipa kan neih tawk te a za zong si lo a thong zong si lomi kan neih tawk te fangkhat fanghnih te i zarh fatin te Bawipa rian lengmang cu zeitindah kan kaltak ngam ti lai? Si lo maw? Ka ca thihnak a tuarmi Fapa Jesuh Khrih ka caah nunnak a petu luatnak ka hmuh khawhnak hnga ding caah Fapa neihchun te hmanh a kan petu Pa Pathian hi thangṭhat lo le biak loin ziah zarhpini nikhat te cu thawhṭhan ni nikhat te cun nunnak caan cu kan hman lai lo. Ziah hmang sian lo kan um lai. Nihin ni hi Bawipa thangṭhat ni a si. Nihin ni Bawipa sunpar pek ni a si. Bawipa thawhṭhan ni a si. Jesuh Khrih zong vawlei an nikhat te lo lo sunparnak a rak hmuh cu. Cu sunparnak a rak hmuh ni, cu a sunpar a lianngannak a rak langhter ni cu ni ni a thawtnak le a lianngannak a langhternak cu zarhpini Bawipa thawhṭhan ni a si caah Bawipa thawhṭhan ni hi nihin ni ah nangmah le keimah zong nih sunlawi dingmi kan si. Bawipa thangṭhatnak ding caah kan hman dingmi a si. Cucaah hrin ṭhan kan timi cu a bia in thlarau in hrin kha a si i Matthai 28 chung kan hmuh bantukin kha keimah nih nawl kan pek hna si lo maw? Va kal law miphun vialte kha ka zultu va ser hna u. Ka nawl pekmi philh hlah u, nawl kan pek hna i a ti cu. Cucaah Jesuh Khrih a zultu kan sinak chinchinnak kha ti in tipil innak kan langhter bantukin ti Thiang Thlarau nih cun zeiti Khrih chungah khan a kan hnim e a ti. Kha Thiang Thlarau nih cun Khrih chungah khan a kan hnim i Jesuh nih zeiti keimah sin in dah ti lo ahcun ahohmanh Pa sin an phan kho lai lo ti. Hallelujah. Cucaah lam le nunnak le biatak cu keimah ka si ti caah cu Thiang Thlarau in hrinmi hna cu Khrih chungah kan um cang caah Khrih a kalnak poah a kal dingmi kan si. Hallelujah. Khrih chungah kan um cang caah kannih zong vancung khua kalnak ah Khrih sinah a kal kho dingmi kan si. Khrih lo cun lam pakhat hmanh um lo. Cucaah Thiang Thlarau, Holy Baptism of Holy Spirit timi hna hi da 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 de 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 kha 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 so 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 a si lo. Kha kha cawnpiaknak sual a si. Thiang Thlarau nih cun Khrih chungah a kan hnim i Khrih chungah kan nunnak cu one body Khrih ah pumkhat kan sinak a si. Kan lu Khrih si, kan pum cu Khrihfa kan sinak, zumtu kan sinak a si. Thiang Thlarau baptisma ti lucung kutchuan te na pek khawh si lo. Thiang Thlarau cu Pathian laksawng a si. Pathian nih a duhmi paoh a pek na. Nangmah nih thla na campiaknak thawngin a lucung kut na chuannak thawn na comi thlarau kha van kar le vawlei kar ah ummi Paul nih thlarau sual a timi kha to an lut cu. Thlarau hmang an daw Pathian rian a ṭuan cu. Cucaah Bible ca ṭha tein rel hmanh kha thlarau kha Efesa thlarau kha ti kha men a ṭial lai. Ti a ngan a ṭial lai lo. Bible ca na rel fate zumtu thazaang pek kan duhmi hna Phi Pathian a min aa ṭialmi paoh kha khuachia a si i thlarau ṭhi a min aa ṭialmi paoh kha khuachia thlarau a si ti zong kha fiang tuah hna usih. Cucaah ni ni ah hin cawnpiaknak sual a lut tuk cang. Laodicea Khrihfabu campar ah kan dir cang. I ralring tuah hna usih. A bia lo ahcun hrin ṭhannak um lo i a bia lo ahcun nunnak um lo i a bia lo cun biatak um lo. Cucaah Matthai 24 24 nak chungah nal profet kha an chuak lai i zumtu mi tampi hna man Pathian mi hna man kha hlen khawhnak ding tiang in khuaruahhar thil lianngan an tuah te lai a ti. Sihmanhsehlaw transition period kan timi Khrih Jesuh nih a Khrihfabu a rak darh ti lo na a pekmi na ṭhawnnak hi cun ai lo lai lo e a ti. Nannih cu va kal u law miphun vialte a ka zultu va ser hna u, ka thawngṭha va chim hna u ti. Cu ruangah Paul nih tipil va pe hna ka ti lo, thlarau baptisma va pe hna ka ti lo, a ti. Zeiti ka thawngṭha va chim tiah a ka thlah e ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nehemiah Khrih thawngṭha, khamhnak thawngṭha biatak a chimmi nak cha cun rumnak kong a chimmi, luatnak kong a chimmi, pannak kong a chimmi, thawngṭha deu chimmi vawlei cungah kan tam tuk cang. Kan Laimi chung zong kan tam tuk cang. Dawtmi u le nau hna ralring tuah hna usih. I ralring tuah hna usih. Pathian biatak in kan nung ma nung lo ti hi nihin ni ah Jesuh nih zeidah nawl a kan pekmi si? Pathian bia nih zeidah a kan cawnpiakmi si ti hi tuzing caan ah thar in hngal tuah hna usih ti kha van chim ta ka duhmi si. Cucaah Christmas kong tampi kan chim ti lai lo. Pek kan sinak kong kha ka chim cang. Kannih cu Pathian Fapa pek kan si. Cu Pathian Fapa Jesuh Khrih cu kan caah vailam cungah a thimi a si. Kha cu ti si ahcun tipil in kan timi cu zeidah a si? Tipil in hi khamhnak a si lo ti kha a pakhatnak ding ah fian ka duh. Bawipa zanriah hmangtu ding cu mi zeidah an si? Hrin ṭhanmi hnuzultu nih a hmangtu dingmi kan si. Pakhatnak. A pahnihnak ah tipil in cangmi nih hmang ding kan si caah tipil in kan timi zeidah a si? Tipil in kan timi cu khamhnak a si lo. Thiang Thlarau nih Khrih chungah a kan hnim bantukin kannih zong nih Khrih nih khan Pa sinah bawmtu thlarau a kan pekmi thlarau cu chinchiahnak ding caah kan chungah a chiah cang ee tiah amah khan ah Thiang Thlarau kha pek nan si tiah Efesa ngan pakhat a me 13 chung fiang tein a kan cawnpiak cang. Lamkaltu a ngan 19 a me pakhatnak pathumnak na rel si ahcun tipil voi hnih ingmi tampi kan hmuh. Atu ka chim bantuk kan transition period ah hin Thiang Thlarau zong an rak hngal lo i Pathian rianṭuannak zong khan rak hngal lo i Johan tipilnak an rak ing. Nan sualnak i ngaichih u tiah sual ngaihchihnak tipil a rak ingmi an um. Kha hna pawl kha Jesuh Khrih vailam cung i a thi a thawh ṭhan hnu ah khamhnak thawngṭha an chim tikah khan Jesuh Pathian kha an zumh ṭhan tikah khan khamh zei kan ti lai tipil an ing ṭhan. Sihmanhsehlaw kha tipil innak kha khamhnak caah si loin chinchiahnak a si. Zumtu sinak chinchiahnak ding caah Khrih he ka thi ṭi, phum in kum cang ka tho ṭhan timi chinchiahnak caah a si ti. Lam Luka a ngan 19 pakuanak kan zoh si ahcun Zakia Zakia nihin ah khamhnak nin chungah tlung e a ti. Zakia kha tipil ing a ti maw? Ti lo. Tipil a pe maw? Pe hlah. Sihmanhsehlaw khamhnak kha Zakia inn ah tlung ko. Cu bantukin vailam cungah thih lio zongah a pawng a ummi pa kha nihin ni ah paradis ah keimah he nai din cang a ti. Tipil va ing ta ti ka khat hmanh a ti lo. Johan a ngan pathum a me pathum chung zongah Nikodimu ti le thlarau in hrin ṭhan lo ahcun a timi kha ti kan timi kha nu le nih a kan hrin in phurthi a kekmi ti a si kan ti cang nak kha cuca tipil innak a si lo. Cuca cu hrin ṭhannak kan timi khamhnak kan timi hi a bia a si. Pathian bia Bible ah a si. Tipil innak an si lo, kutchuannak an si lo ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun tipil innak kan timi cu kan hngalh dingmi ah zeidah a si? Kei cu Khrih he a thi a tho ṭhan dingmi ka si timi chinchiahnak a si. ID Kawlram mi in kan lung a fian ding ahcun Kawlram mi kan sinak hmapungtin bantuk a si. Zumtu Khrihfa a simi nih zei ruang dah tipil kan in khamhnak ding caah a si lo. Chinchiahnak kei cu khamh cangmi fa ka si. Khrih he thi a tho ṭhanmi ca ka si cang timi chinchiahnak ding ca kan tuahmi si. Nawlngeihnak a si. Caan ṭha na nei ko nain vailam cungah thimi pa bantukin Zekhariah bantukin caan ṭha kan neih lo zongah caan ṭha kan nei ko nain Pathian dawtnak ka thei kan ti ṭung i Khrih zultu ka si kan ti ṭung i khamhmi fa ka si kan ti ṭung i tipil kan cohlan lo ahcun nawl ngai lomi kan si. Chinchiahnak a nei lomi kan si tinak a si. Sihmanhsehlaw cucu khamhnak caah a si lo ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian vel le zaangfahnak thawngin zumhnak thawng khamhnak a co cangmi vialte hna nih tipilnak cu kan inmi kha a si. Cucaah Jesuh Khrih zong nih a rak kan cahtakmi a rak si i amah hrimhrim zong kha tipilnak a rak ing i cu tipilnak in lawng si loin amah hrimhrim nih khan Bawipa zanriah kha a rak ser vemi kha a si. Cucaah cun pakhatnak ah zeidah ti keimah philh lonak ah nan van hman zungzal lai a timi ah khan zeidah kan philh lo dingmi cu a si. Keimah hngalh camcinnak nan van tuah zungzal lai timi khan pakhatnak peknak in dawtnak a ti. Hallelujah. Peknak in dawtnak Johan a ngan pathum me 16 kan hmuh. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa nih chunte pek kan si a ti. Peknak hi rak um hlah seh law tlanhnak khamhnak um lai lo. Cucaah vawlei misual nangmah le keimah zungzal mit lo hell ram ah tla dingmi a kan dawt tuk ruangah a fapa a rak kan peknak kha zeitik hmanh ah na philh lai lo ee ti. Pahnihnak ah kawlnak in dawtnak a si ee a ti. Mahka pahnih chung kan hmuhmi cu A dammi nih cun sibawi an herh lo. Kei cu a tlaumi kawl dingah ka rak ra ee a ti. Nangmah le keimah hi mitcaw ka bei na chet bantukin thlarau sual nih ukmi Satan sal chungah a vakvaimi a tlaumi kan si. Kanmah kawl dingah vawlei ah a rak ra i cucu zeitik hmanh ah na philh lai lo ti. Fapa pek na sinak le misual kawltu misual na sinak kha na philh lai lo ti. A pathumnak zeitin na inn hnga dingmi dantatnak an tuarpiaktu Na inn hnga dingmi chiatsernak an in piaktu Fapa Jesuh Khrih a temtuarnak kha zeitik hmanh ah khan na philh lai lo ee a ti. A palinak ah zeiti kan sual ruangah Jesuh Khrih vailam cung a thih cang caah sual man leiba cham ding kan nei ti lo caah kannih cu Pathian fa a nungmi Pathian fa tiah kawh kan si cang caah a tho ṭhan dingmi kan si. Korin kuat khat a ngan 15 41 ah mitṭhep karlak ah kan i thleng dih hna lai i Jesuh cu vung ton awkah khan thilak ah lak in kan si lai ti. Hallelujah! Cu nunnak a nei cangmi tho ṭhan dingmi na sinak kha na philh lai lo ee ti palinak ah panganak cun zei ti nan caah hmunhma ka va remh lai i cun ka rak kir lai i ka rak kan lak ṭhan te hna lai a ti. Jesuh nih bia kan cah takmi si. Cu caah Jesuh a ra ṭhan hrimhrim lai ti philh hlah. Jesuh a ra ṭhan hrimhrim lai tin na philh si ahcun na duh pawl na tlong leng sual lai. Vawlei hi kan khualtlawnnak ram a si, caan tawite kan umnak vawlei a si. Cu caah vawlei ah diriam in nung ding hi Bawipa nih a kan sianhmi si lo. Vawlei rumnak, minthannak le lianngannak chaw lo ah a kawl ding hi Bawipa nih a kan timhpiakmi si lo. Amah a rat lainak tu kha ngangang ngai in hngak in cu sunparnak le lianngannak i hrawmtu ding tu hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cu thil panga cu zeitik hmanh ah nan philh lai lo ee ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cu Bawipa zanriah cu zeidah a sullam a si kan ti si ahcun atu nai kan rak rel cangmi Jesuh nih nawlpiaknak a hmanmi si. Pakhatnak ah comment a ti, nawl nawlpiak a si. Cucu nawlpiakmi cu khoika dah kan hmuh tiah cun Moses sinah a thlam in a rak langhter cang cu. Moses sinah a thlam a rak langhter i Exodus a ngan 16 a hme 34 ah khan Bawipa nih khan Moses cu a thawh i zeicen riamruam dah ka nawlbia le ka phunglam cu zul duh loin nan um lai. The Lord commanded Moses a ti. Bawipa nih Moses cu a fial bang khan him tein um khawh nakhnga biakam kuang hmaiah khan a chiah i Israel mi nih mana cu kum 40 an ei. Mi umnak ram an phak tiang kha mana cu an ei. Kanaan ram chung paohpaoh hman dingin nawl a pek hna a ti. Moses sinah Pathian nih nawl a rak pek i Kanaan mi Israel mi hna nih Kanaan ram an rak luh lio ah khan ni kum 40 chung kha mana kha an ei a ti. Jesuh nih zeitindah a ti? Mana taktak nunnak chang taktak vancung na rak rami cu keimah hi ka si ee a ti. Keimah nih ka pekmi hna chang eimi paohpaoh cu zeitik hmanh an rawl ṭam ti lai lo ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi u le nau hna, comment a si, nawlpiak bakmi a si. Hi Bawipa zanriah hi zultu, zumtu taktak a simi hna nih cun kan man ding hrimhrim kha Bawipa nih nawl a kan pekmi a si. Kanaan ram an luh hlan chung vialte, mi umnak an phak hlan lo chung vialte khan a e ti. A sullam cu zeidah a si? Na nunnak a dongh hlan lo. Bawipa nih vawlei nan nunnak an zuah chung vialte hi Bawipa thi le sa hi zumtu pakhat a simi hna le Khrihfa pakhat a simi nih cun kan hman zungzal dingmi kha biakamhmi nawlpiakmi kan si ti kha pakhatnak ah van langhter ṭhan ka duh. A pahnihnak ah promise a ti biakam an ti Kawl holh cun tissa tissa saka tissa saka a si. Cucu Johan a ngan paruk a mi sawma le pakhat ah kan hmuhmi cu vancung in nunnak changreu taktak cu keimah ka si keimah changreu ka pek men aimi popo cu zungzal nunnak an nei lai ti kha. Zei ruangah dah cu nunnak changreu cu vawlei ah pek a si i zei ruangah dah vawlei ah ka rak rat ka ti si ahcun a ti a van timi cu vawlei hi a nunnak hnga ding caah a si ee a ti. Vawlei hi a timi cu nangmah le keimah kan si. Adam a tluchia cangmi sual ruangah thi dingmi nangmah le keimah nih nunnak thar kan hmuh ṭhan i Pathian nih pehtlaihnak remnak kan hmuh ṭhan khawhnak hnga ding caah cu nunnak chang a simi van mana cu vawlei ah ka rak ratnak cu a si ee ti. Cu caah cun bia kan kamh hna titsa saka a si hi nan van hman zungzal lai. Nan ca ka khuaimi ka pum a si, nan ca ka thletmi ka thisen a si. Pathian he biakamnak thar kan sernak cu nannih cu a nungmi Pathian fapa nan sinak le ka thisen in kan tlanh cangmi hna nan aiawh vailam cungah ka thi cang timi biakamnak hi ka thisen in Pa sinah ka fehter cang caah titsa saka a si. Cu caah cun hi nan van hman zungzal lai ti kha Jesuh nih a kan cah takmi a si. A pathumnak zei ti government a ti i government timi hi cu ka ṭih ka ṭih si titsa si ti lo ka rih si. Hi government timi hi minung pakhat lawng nih tuah khawh nga lo. Minung pahnih nih ka ṭih tuah a si. Ka ṭih a ṭi lomi tisa a phohmi ti kha ka ṭih tisa timi ai tlaimi a lo natein a man ning ai dangmi si. Cucu zeidah a tuahmi si? Hi kan pekmi hna hi zeiti kha Pathian biakam thar kha keimah Jesuh nih ka thisen in ka fehtermi a ti. Zei ruang dah Pathian biakam thar cu Jesuh na thisen na fehter? Aho ca dah fehter? Ho lon ho dah an fehter? Pathian le a Fapa nih biakam thar an fehternak cu nangmah kha miluat na si cangnak si. Hallelujah! Cu ca cun nangmah kha na tuah na ṭuannak le na din na felnak si loin Khrih nih a thletmi a thisen thawngin na sualnak vialte ṭawlpiak na si cang i hawhra bantukin ranter na si cang i zungzal thihnak nih hnga dingmi thihnak sual man thihnak kha Jesuh nih vailam cung an in piak cang caah hi ka thletmi ka thisen hin annih cu mi luat an si cang i annih cu miding miṭha mifel an si cang timi biakamnak kha Pa Pathian sinah Fapa nih a thisen in biakam a tlinternak a si. Cucaah cun miluat na sinak le miding miṭha mifel na sinak kha nangmah a si loin Khrih biakamnak a si cang caah cucu na hman dingmi kha a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, nangmah thinlung ah khan mu a luancia caan in na rak sualnak vialte mu thil na rak firmi, mi he na na siknak, zu na rak dinnak, mi kong na rak ceihnak, thil ṭhalo na rak tuahmi vialte kha na thinlung chung zeitik hmanh ah a lo kho lai lo, a caam peng lai. Mi nih an hmumi mah pa cu zuding sai pei si ko cu, mah pa tham cu mifir pei si ko cu, mah nu tham cu mi kong ceih hmangmi pei si ko cu tiah mi nih an nan tinak kha zeitik hmanh ah a dong lai lo. Na thi hlan lo, an thi hlan lo, an thinlung a caam peng lai. Kha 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 kan ca dawntu an si ti lo. Kha vialte kha ka hlonh piak dih cang hna ti. Pa Fapa Jesuh Khrih thawngin miding miṭha mifel kan sinak kha na cohlan ahcun cucu hrin ṭhan kan timi a si. De de da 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 asaramara si lo kan ti cang nak kha. Cucu na zumh ahcun zungzal nunnak an co lai timi cu a si ko. Cu a zumtu hna cu Khrih thisen le Khrih thihnak in a cheumi pum ah nunnak aa hrawmmi cu kan si. A langhternak kha a si. Tuzing caan ah Bawipa zanriah kan hman lai dingmi tuzing caan ah Bawipa thi le sa kan hman lai dingmi hi a sullam na rak fiang taktak maw? Mah hlan na rak hman ning kha zeitindah na rak hman? Hi hnu ah cun hi thawngṭha na theih hnu in hi Pathian nih a kan pekmi, Pathian nih bia an kamhmi phun nga, Pathian nih hngalh camcin ding i a kan pekmi pathum, hi vialte hi Bawipa thi le sa kan man fate hi kan ruah ding ah hin Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah Bawipa zanriah sullam hi communication tiah a ti. Greek nih a langhter ning le Latin nih a langhter ning ahcun i pehtlaihnak le thangṭhatnak le midang ca nun hrawmnak kha a langhtermi si ee a ti. Cucaah Jesuh Khrih nih a nunnak a kan pek bantukin a ti. Fapa Pathian Pa Pathian nih Fapa a neihchun te a kan pek i cu a Fapa tle zong nih cun a nunnak dihlak kha a kan pek piak bantukin nihin ni ah cu thisen in a dirmi cu Khrihfabu zumtu hna nih cun midang ca nun hrawmnak ding caah khan hi Bawipa zanriah na hman zungzal lai ti. Malaysia Fellowship tampi Bawipa zanriah kan sernak ah peknak nun hrawmnak um bal in ka thei lo. Nannih zong tuzing hi a voikhatnak si caah hi Bawipa zanriah le tipil innak kong hi ka chimmi a si. Tuzing caan zongah nannih Khrihfabu nan hman ning ka hngalh lo caah ka van chim ṭhanmi a si. Cucaah cun hi Bawipa zanriah na hman fate ka chimmi vialte phun nga kha na philh lai lo i phun thum kha Jesuh nawl pekmi si ti kha na hngalh camcin pin lei ah hihi nun hrawmnak pekchanhnak Pathian he i pehtlaihnak le amah thangṭhatnak si ti kha na hngalh lai i having sharing a ti zei dah si miharsa bawmhnak ding caah si lo maw nun hrawmnak ding caah i pehtlaihnak ding caah khan nam na hman ve lai e ti pahnihnak midang caah pekchanhnak giving sharing ah na hman lai i amah Bawipa thangṭhatnak ding caah na hman lai ti a kan khamtu a kan dawtnak khuaruahhar ngaingai a si si lo maw Pathian cu a kan khamtu si caah a zungzal in thangṭhat dingmi kan sinak kong kha hi pathum hi na nunnak ah hi Bawipa zanriah na hman fate na hman lai ti. Cucaah hi Bawipa zanriah kan hman fate midang ca pekchanhnak, miharsa bawmhnak, mizaw ca bawmhnak ding ca na neih zat paoh kha Bawipa sinah na pek hrimhrim lai. Kha na pek lo i chawn kha na pek lo si ahcun Bawipa zanriah na hmanmi kha a laka si. Bawipa zanriah a hmang lo hman lo hi ai khat. Cucu Malaysia Fellowship tampi nih Bawipa zanriah kan hmannak a pekchanhnak kan hmang bal lo. A hmang lo min tampi. Cucu ka chim zungzal ka phaknak cun kei cu ka tuah ka pekchanh ter hna. Tuzing zong nan pekchanh lai. Bawipa zanriah kan hman dih tikah zahla ZBC hla 273 kha kan sa hna lai i kha hla kan sak lio ah nan khai an khawmh lio khan mi harsa caah midang caah bawmchanhnak pekchanhnak nan rak tuah hrimhrim lai. Cucu nan tuah lo cun Bawipa zanriah kan hman sullam zeihmanh an nei lo. Pathian nih a fapa nih chun a kan pek i cu fapa nih a nunnak tiang hmanh a pek ahcun midang caah hi kan hrawmh ve mi hi kan hman dingmi a si ti kha Bawipa zanriah a sullam taktak cu a si timi zong kha tuzing caan ah hin a thar tein van chim ta ka duhmi a si. Cucaah hi thil pathum hi kan tuah lo si ahcun Bawipa zanriah hi kan hman lo bantuk a si ko. Cuticun Bawipa zanriah thi le sa an hman dih hnuah Olive tlang cung an kai pah khan Salm number 80 kha an sa i cuticun lunglawm tein tlang cung an kai ee ti kha Baibal nih fiang tein a kan hmuh. Cucaah tuzing caan zongah hi Bawipa thi le sa kan hmang hna lai. Bawipa thi le sa kan hman khawh dih tikah kan dihlak in 273 kha kan rak sa te hna lai. Cu lio ah nan khai le nan chaw kha an rak kholh te lai. Cuticun Bawipa zanriah kan hman ning si lai ti kha tuzing caan ah nan sinah van chim ta ka duh i cucaah Bawipa zanriah Bawipa thi le sa hman ning hi a sunglawi tukmi a si. Mah kha kan man lan ah khan Bawipa zanriah hmannak ding ah khan hla 136 kha changreu le misurhang phawt lio khan hla hruaitu nih nan rak kan hruai te lai timi kha van chim ta ka duh i a si ahcun Bawipa zanriah thi le sa hmannak ding caah khan timhtuahnak kan van nei hna lai i a ka bawmtu dingah caan thiahmi nan neih si ahcun hmai rak chuak u law nan neih lo si ahcun chairman le secretary kha hmai rak chuak u law Bawipa zanriah hmang ding rak ka bawm ding Jesuh min in kan sawm hna.